Hey guys, what's up? I'm Jen. It's time. Episode 3. Let's go. Wait lang. Ano na sa episode 2? Prim and Bambi. Tignan natin. Ano nga ba? Ano nang magiging level ng Kilabi at Mim? Ito yung Shaki nga pala. Sila. 6 months later agad. พี่อ้อม จริง เขาเปลี่ย จ้ะ นไป เอามาผิดหรือเปล่าไอ้ตรงที่ขายที่ประชุมอะมันไม่ใช่แบบนี้ หนูไม่ได้เอามาผิด Ba't ค่ะพี่ galit? มันตรงทั้งสีทั้งไซส์ทั้งแพทเทิร์น Naninisi. ไม่มีความเตรียมพร้อม หนูจะไม่พ Ba't ร้อม mo ยังไง naman magsalita, boy? น่า Nice. จะดีกว่า Oh, ทำงานกับช่างภาพรุ่นใหญ่คนจับปลาทอง ที่ไม่ให้เกียรติคนทำงาน damn, girl. Mic drop, bro. สไตลิสต์เมื่อกี้ Parang ayoko yung makeup ni Milk พี่ก dito. อย่าค่ะ 6 months before. Mali ako ng basa. Later, basa ko. Hindi ko inaasahan ganito yung OST ng Girls. Parang inaasahan ko mas flirty something. Kaya lang party pala. Party people. Straight girl. Sige na. Oh. Great agad na naman. ของใหม่แบรนด์เนมก็ใช้ได้ ของมือสองที่ใช้แล้วหรือที่ใครไม่เอา อยู่กับเราก็มีมูลค่า Parang double meaning. Nagpaparinigan silang dalawa eh, no? ใช้ใจนำ No. เหมือนที่เธอยอมทน ยอมรอพุ่มกับคนเก่งของเธอน่ะเหรอ Masakit ka naman magsalita. Mahal niya na to si ano. Ewan ko mahal o ano. Push ang push eh. คอนโดเดิมนะ Nice. มีนางศพหลายแถว ออนเป็นแมวเลยนะพี่ Ay, bading. จำไม่เห็นได้เลยอะ Ngayon mo lang ขอบใจ nakita. นะสำหรับรูปอะ พี่สวยได้มากกว่านี้อีกนะ Ganyan dati yung buhok ni Min dyan. พี่มาเป็นแบบให้ Cute naman na ito niya. พี่ พี่กล้าเลิกกับแฟนทั้งที ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง Yeah, nagkabalikan na kayo, di ba? ให้มันตล Bukod อด parang inis pa rin siya. Parang nag-kiss na kayo nakaraan ah. ฝากดูแลเจ้าแบมบี้ Eh, ด้วย sobrang pag-aalaga ngayon ginawa. The best na si, film eh, no? เราอดใจไม่ไหว อยากจูบฉันอีกละสิ ไม่ Di naging sila ulit. 10 seconds, matagal din yun, bro. ร่างกายแกมันฟ้องว่าแกคิดถึงฉัน Perfect na yan talaga. ที่ลูกค้าครีมกันแดดไหม Puro ka na lang after party, Sasha. เดี๋ยวลองชวนพี่ปิมดู พี่ปิมเคยทำงานให้แบรน Mukha ด์อยู่แล้ว kasing frame. น่าจะมีไว้อยู่ โอเค แต่งตัวแบบนี้ไม่โป๊ไปหน่อยอ่ะ Oh, sheesh. ไปทำงานนะ ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลย Conservative naman ang ano. ไม่คิดจะแต่งตัวไปยั่วนี่ฮะ Pag friends. เชื่อหนูสิ พี่ทำได้ May para PTSD pa to si si Min eh. Min. Oh. Kaya lang gusto ko sa'yo. Ganyan dapat. Gusto ko yung attitude na talaga dun sa As the series eh. Buisit eh. Amazing kaya yun. Kaya lang di sila yung lead eh. That's the face. ว่าแกเคยขอฉันเป็นแฟนที่เนี่ย I remember it all. Of course I know. Di nga siya makamubod eh. เข้ากับชุดฉันพอดีเลย ถ่ายรูปกันสิ Oh, kung ano. นี่ไม่ได้จะมาถ่ายรูปเล่นนะ Kamot pa picture lang. OA ka naman. ตอนคบกันนะ ฉันไม่เป็นแบบให้ ฉันไม่เคยบ่นสัก Dating eh. ค mo. ำถ่ายรูปให้หน่อยนะ Ang cute din ito ni Bam. Pangalan mo? Ni Bam. ถ่ายให้ก็ได้ Hindi mo rin siya matitiis eh. Speaking of, โหก็ย่า invited ka ba, Gloria? Sinasama ka nga lang nito ni Sasha วัน eh. นี้พี่ไม่ค่อยอยากเจอคน กินเหล้า Ba't แล้ว ganyan? ก็คุยกับหนูคนเดียวพอกอย่านี่เขาตามตือแกไม่เลิกเลย Huli. นะ Oo nga, hindi ko rin maintindihan dito kay Gloria. Nakita niya na nga to eh. Bakit niya pa rin gustong i-pursue to si Martyr yan. Gustong masaktan ng self. Kung ako yun, miyak. Ba't iiyak? Kung ako yung titigilan ko na siya. Mukha kang naman eh. Mukha siyang pathetic. Pathetic nun. แม่ก็มีเรื่องต้องใช้ไหม่ล่ะ Mayaman pala. ใช้อะไรบอกมันได้เงินตั้ง50,000ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยหมดแล้ว ไม่บอกพี่ปิมเขาไปแล้วแม่ ก็ขอตังค์ไปพ่อ อะไรนะ ใบป้อ Bonnie. จริงเหรอ Kapatid sila. แม่เงินมา Martyr din tong nanay. นี่แม่อย่าบอกนะว่าแม่จะกลับไปคืนดีกันอะ Ah, ปิมไม่เอาด้วยนะ parang ikaw lang. งอนแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ทำกับข้าวให้กินละ Si Bonnie. เสร็จสักที Bakit ikaw ba? Oh, view. Red light yung ilaw. Parang sexy. Be yourself, boy. พามนะพี่ ขอเบียร์หน่อยได้ปะ Oh. ถ้าเมาแล้วพี่จะกล้ามากขึ้น Pampus ng confidence. Tsaka delikado yan. Nakabir ka. Di ba likod? Dapat likod. Tumalikod ka. Oh.
shit, that's sexy. Walang hostisya yung mga shots kasi, oh. Ah, nice. Ang sexy nun. Sayang eh, no? Wala silang mga cinematic shots. Lalapit na naman siya dito. Visit eh. Nakared na naman si Bambi. พอดีว่าไม่ได้เกิดมาบนเกาะเหมือนใครบางคน Lagi niyang panama yung no? Yung pagiging nepo baby nito ni... เกิดมาไม่ต้องเหนื่อย เคลมเป็นของ Paano ตัว mo, เองได้เลย Bambi? อย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เธอโทรมา Alam niya. เราก็อยู่ด้วยกัน Yeah, sukuan mo na kasi to si Prim. จูบกันไปแล้วนิดนึง Nakita niya. In denial. เธอคงโอเคใช่ไหม ขอตัวนะคะ Oh, binadtrip mong bongga. Oh, sheesh. Ito yung nakita ko sa trailer na sobrang nashock ไหน ako. บอกว่าไม่ใช่ที่ Ah, damn, god damn. Oh, goodbye cuteness. Hello, sexy and mature. Alam mo, siguro it's better if nung nakita niya si, paano no? Bambi and Prim na nagkikiss. Tapos, biglang yun yung scene. Kinis niya si Sasha. Kasi parang mas nakaka-trigger yung panahon na yun kaysa doon sa eksena nung sa bar na binadtrip lang siya na bad trip na agad. Ewan ko, parang ganun. Pero siguro nakadagdag sa bad trip for me. Oh, พี่ถามเลย nag-inuman na kayo dyan, bro. รู้ตัวว่าชอบผู้หญิงตอนไหน You just know. ก็น่าจะเป็นตอนมัธยมต้น ที่เพื่อนผู้ชายมาชอบหนู แต่ว่าหนูไม่ชอบมัน พอหนูไม่เอามัน มันก็หาว่าหนูชอบผู้หญิงตามแฟชั่น แล้วคิดว่าจะกลับไปชอบผู้ชายได้อีกปะ ไม่มีทาง Itsura. พี่ Talaga nakasabit pa rin yung camera yan. No? Hindi nawawala sa leg niya. Bahin niya naman yung background music. Sexy naman dyan. Kahinaan mo ba likod? Ganda ni view shit. ยังไม่เคยมีใครเห็นเท่านี้เลยนะ Likod lang, OA ka naman. Di siya nagpa-backless, ganun. Parang nakita ka tanakaran, lahat, lagi ka naka-backless. Ang ganda ni Will. Wow, nice. Sino yun, bro? May gaganda pa to sa scene ni View at saka ni Min. Parang feel ko may mas igaganda pa siya. Sayang. Trauma siya. Popular ka kasi, girl. Pag ini-intro to si Sasha, lagi na lang ganito. Ba't ganun? Lagi yung model pose. นี่ยังชอบเขาอยู่อีกเหรอ Kaya pala siguro busit na busit siya kay Sasha, no? Because yung kapatid niya doon. เขาก็แค่ให้ความหวัง เขาช่วยมาเป็นนางแบบให้ที่คณะ May backstory. Hindi ko trip yung damit. Ang pangit naman ng shot. แต่หนูก็อินเกินเขาคิด Bakit แค่พี่ ganyan น้อง storytelling? แหมพี่ ใครจะไม่ชอบ Katawa. Eh, Bonnie. ก็ที่ฉันไม่ชอบเขาเนี่ย That's why. นี่ดูหนังกับน้องอยู่เนี่ย โอ้แต่ Di ko lang bakit ganyan yung mga ฉันนะ scene nila, yung mga shots nila. No? Ganun ba yung mukhang may ka-video call? Ang kulit mga transition nila, bungal. ชอบเรียกร้องความสนใจแบบเนี้ยนี่ไม่ตกหลุมหรอกนะ ให้มันจริงเถอะ Nawitin si Boy. Marupok ka. แน่ใจนะ มาเสิร์ฟถึงที่ขนาดนี้แหละ Grabe ka naman talaga kay Sasha. บาย Bye. So, anong isip niya dito kay Sasha, no? อย่ามาเสียใจที่หลังละกัน กลัวจะชอบ No! Oh my God. Sinja? Oh. Damn, girl. Di siya ganon. Ganon pala siya. Holy moly. Alam mo yung mga edit ng Girl Rules, pambata. ผมขออีกที Yeah. No way. Ganyan level ng kagandahan mo, bro. เอาไว้คุยเล่นกันก่อนก็ได้ครับ ผมยังไม่จีบคุณหรอก Hindi nga sabi. ก็เขาบอกว่าไม่สะดวก Not under my ไม่ได้ watch. ยินเหรอคะ Go away. Oo nga, yung mga ganyan. Pag sinabing no na isa, no yun. Hindi mo na kailangan ulitin pa. พวกผู้ชายที่จะเอาให้ได้ทั้งที่เราก็พูดว่าไม่แล้ว Yeah. เป็นเลสเบี้ยนนี่ต้องเกลียดผู้ชายทุกคนเลยปะ อยู่ที่มารยาทมากกว่า Oh. ปกป้องพี่ขนาดนี้ แกจะจีบเองใช่ปะล่ะ ชัดขนาดเนี้ย Tama. Correct. แต่ก็ปล่อยให้จีบไปก่อน Ooh, แสด I งว่า love ก็มี it. ใจใช่ไหมล่ะ ยัง แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง แต่เด็ก You เจน never ซี know. เชื่อในความเลื่อนไหลทางเพศนะพี่ แต่ตอนนี้พี่ให้แกได้แค่ Sad.
Specเลย Ang open nyo yun, no? Gusto ko yung story nila sana mas mahaba pa eh. Mas maraming exposure. Party na naman. Sakit na dumaan. Yan sinasabi ko sa'yo, bro. You're marupok. Yeah, sa episode na next, dapat maging sila na. Tama na yung pahabain pa. Lah, story yan. Kilala na lahat na tao. Ay, hindi. Nasa bahay. Sinuhay natin. Hindi dinala sa kondo. Sad. กลับมาคบกันอีกเหรอ She knows. เสียดายนะ เขาปล่อยให้คนดีๆอย่างเธอหลุดมือไป Ito yung nanay na hindi, ano. ถ้าอยากจะมีอนาคตดีๆ ไม่ต้องกลับมาดีกันหรอก Hindi siya opposed dahil sa gender. Because of my own daughter. Sasabihin ko pa naman, wow, you're so amazing, mom. Si mom di mo lang pinatulungan si ano. Yeah. ไม่เอา แต่ก็มาเดินแกลเลอรี่เป็นเพื่อนฉันอีก ไม่ใช่เพราะแกหรอก Korte ng ano. นักแสดง It's not for me to edit. นอนนี่นะ Konti na lang yan, oo na yan. ฉันกลัว Weh. กลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับแกอีก Kala ko yung backstory na dun kanina. Sabi sa'yo, marupok ka bro eh. Yeah. Pakipat pa to. We all know naman. Yeah, wala na akong panahon magpakipat ka dyan. Tigilan mo yung attitude mo. Yeah, ewan ko na lang. Sa dami na. Hindi po kayo magbalikan. Ang arte mo, prima. Nga pala, may nangyari dito sa dalawa. Nakatas ka ba? Nakadamit ka, bro. Yeah, nakadamit ka. Ba't ganon? Dapat walang top, Jim. Shot in Anak a para hand lang china. siya. อันนี้เป็นมื้อสำคัญเลยนะ เมื่อคืนใช้ energy ไปเยอะ Alam mo, I'm not sure, pero parang mas funnier if parang obvious naman eh. Ewan ko. Tapos yung magiging reaction niya, ano. Tapos naalala niya nangyari. Kasi alam ko lasing siya dun, di ba? Kaya parang mas nakakatawa yun. Sayang. จำได้ไหมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จำได้ Kung may nangyari. ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เมาขนาดนั้นนะ Hindi siya lasing. แล้วเป็นไงอ่ะ Ah. ดีไหม What? ก็ดีได้อยู่งั้นคราวหน้าต้องทำให้ดีกว่านี้ What ใช่ไหม is this? เทสคืนเดียว Well, she can do better daw. Yung look niya dito. Hindi siya masyadong over makeup kasi nasa bahay siya nga. Tsaka kagising niya lang. ก็แค่แฟนเก่าตัวจี๊ดกับนางแบบที่ไม่ชอบพี่หนู Eh, กลัวอยู่แล้ว hello? The hell? ถึงจะไม่ชอบหน้ากัน Oh. แต่อย่าตั้งใจทำงาน Natatawa ako sa dalawang to. Sheesh. Buisit talaga yung ano nilang dalawa. Understandable pala to si ano. Dahil sa kapatid. Si Shasha kasi. พี่กลับไปดีกับคุณแบมบี้แล้วเหรอ Damn. It happened. ยังหรอกแต่ That แต่พี่ก็ happened. จูบเขา Yeah, tinatanong pa. Nakita mo na nga with your own eyes. Buisit ka ba? Ano ka? Ayan. Nakikinig siya. คือพี่กับเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะกอย่าเข้าใจใช่ไหม พี่ก็ไม่รู้หรอก Yeah, ว่าพี่ but- กับแบมบี้มันจะเป็นยังไง แต่ระหว่างพี่กับกอย่า Oh, sister ka lang pala eh. Sister! Sumuko ka na dyan. คืน Pangatlo นั้น na ไม่ yan, น่า no? จูบกันเลยอ่ะ Ano nga pala, nag-kiss kasi เธ sila. อจะ Umasa ลอง siya. ยากเลย Ah, you know the answer. What do you mean the timing? Naka-contact lens pa siya. Ang ganda ng mata niya. Oh. Yeah, umiyak ka na nung una. Huwag ka na umiyak ngayon. Tama na. Ala. สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง Yeah, inulit mo pa. Nasasaktan na nga siya. Dinagdagan mo pa. ดีมากเลยอ่ะแพลวพี่ไม่เคยเห็นตัวเองมุมนี้มาก่อนเลย Hilig ni character ni Vio ganyang damit eh, no? เป็นมินคนใหม่แล้ว อะไรใหม่ๆนี่คืออะไร ก็อย่างเช่น การจูบผู้หญิงของแบบเนี้ย Ah, ก็ต้องลองให้มันรู้นะพี่ I volunteer พู daw. ดแบบนี้คืออยากให้ลองกับเราอ่ะ แพลเป็นหนูทดลองให้พี่ได้นะ ถ้ามันไม่เวิร์กเนี่ย ก็ต้องลองหลายๆทีไงพี่ มันถึงจะ พี่โคตรชอบความกล้า ความตรงของแกเลย แต่หลัง Oh, ikaw huwag mo naman siya pinaasa. Oh! Ang bilis! Teka lang naman. Sabi ni Pro. Teka lang naman. Di pa ako ready. Wah! Ngayon na.ๆ ก็ดีนะ Wala lang. ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน Oh, isa pa. Yeah. Yun lang.
Yeah. Corny nung yan lang yung eksenang yun. Talaga yung sound effect na tumitibdo yung puso. Ano ba naman tong JMM? อย่าให้ความหวังเขาไปเรื่อยดิ Maja. บอกฉันดิว่าเกิดอะไรขึ้น Yan. Spill the tea. Sabihin mo na kasi yung totoo. แกยังรัก แล้วก็คิดถึงฉันมากๆไง Ang tagal naman spill the tea. ส่วนคนอื่นก็แค่คนขั้นเวลา Oh. Namu. Prim. Tapos hindi pa kayo. Leche ka ba? Buisit ka. ฉันจะทำให้แกมีความสุขอีกครั้งเองนะปิม Bumigay ka na. Oh, yan na. Madali ka usap. แต่ยังไงเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ What? ฉันพร้อมพิสูจน์เดี๋ยวนี้เลยนะ Damn, girl. Nasa siya sa office. Damn, girl. Oh, may naasahan yarn. ยังสนใจเป็นมากกว่าวันไหนปะ Bumalik ka เราจะให้เป็น kagad. อะไรล่ะ Friend with benefit ไหมล่ะ เบนฟิตเธอหรือเรา มันก็แฟร์ทั้งสองฝ่ายไหม ไม่ต้องมีอะไรผูกมัด เราได้เธอ เธอได้เรา Damn. Sara niya pinto. Baya. Nice shot. Nice shot. Ganyan dapat. Nice love. Oh. Ang hilig nyo. Hilig nyong mag-kiss nang hindi kayo. Wisit kayo. Pwede ba pag nag-kiss na kayo, kayo na? Hindi yung ganyan. Sayang, wala masyadong cinematic shots pala yung GMM na napapansin ko. Episode 3 na eh. Wala. Sayang. Parang may mga scene na sana mas maganda pa siyang nakuhanan. Kasi yung acting nila ang galing eh. Ang galing ni Phil. Galing nila. Sayang. Tapos yung mga background sound effects. Ewan ko. Basta, hindi ako natuwa masyado. Kulang pa sa ada ng editing.